Buenas compañeros del diplomado de nuevas tecnologías aplicables para labores mecanizadas en sistemas productivos agropecuarios. En este taller pues escogí hablar sobre las características del tractor Kubota M9540. Es un tractor que actualmente se ha ganado la confianza en el mercado colombiano y está siendo empleado en diferentes zonas agrícolas, principalmente en la zona norte, en las zonas palmeras del país, en la zona centro y en la zona oriental. Entre las especificaciones técnicas podemos destacar que presenta un motor Kubota de 4 cilindros con 3.3 litros turbocargado. Presenta unas revoluciones de 2.600 revoluciones por minuto y tiene una potencia de entre 84 a 95 caballos de fuerza. El tipo de llanta de este tractor está equipado con unos neumáticos delanteros de RIN 24 y unos neumáticos traseros de un RIN 34. Este tipo de llantas que trae este tractor presenta la capacidad de agarre o enganche en el suelo, ya que el tractor presenta doble transmisión. Presenta una trocha de 2.2 metros y una distancia entre 2.35 metros y una altura de 2.6 metros. El despeje. La llanta delantera presenta un RIN de 24, pudiendo usar RIN hasta 34 y dependiendo de la necesidad del trabajo. La llanta trasera presenta un RIN de 30 pulgadas y se puede emplear RIN de 34 dependiendo de la necesidad de trabajo. Tipo de transmisión, como les he comentado, este tractor presenta una doble transmisión y es fácil de trabajar de maniobrar, ya que presenta dirección hidráulica. Entre los aspectos relevantes del tractor podemos destacar que cuenta con un sistema de embrague multidisco en baño húmedo, el cual hace que la entrega de potencia se realice de una manera más suave y estable. Entonces es una característica que facilita de que cuando uno haga un cambio o cuando uno acelere, no se den cambios bruscos o saltos en la velocidad de avance o de retroceso de la máquina. Presenta también un sistema de avance y retroceso muy confiable, posee 6 cambios de avance y 6 cambios de retroceso. Y estos pueden ser accionados en marcha rápida y lenta, lo cual proporciona 12 cambios efectivos hacia adelante y 12 en retroceso. El toma de fuerza y con los tres ejes, el toma de fuerza, y el eje de los 3 puntos se pueden accionar herramientas como un cortamaleza, también como un aullador o también podemos accionar un arado de disco o un arado de cincel. Este tractor últimamente ha ido ganando terreno y espacio en las diferentes zonas agrícolas del país, dado su facilidad de manejo y la potencia, así también como la calidad de esta máquina pues para realizar trabajos pesados, principalmente trabajos de adecuación y preparación de tierra.